akwaba ndingazalwa kwakhona, akwaba ndingazalwa kwakhona. Kudala ndizama kodwa andiboni mpumelelo. Kutheni na indim lo uphila ngolu hlobo? Kutheni na indim lo usemakhamandeleni? Ingaba abaphantsi bandifulathele kusini na? Iimini ziyadlula kodwa imeko ayitshintshi. Akwaba ndingazalwa kwakhona, akwaba ndingazalwa kwakhona. Umama ondizalayo wandilahla ndisanukubisi. Utata ondizalayo wandishiya ndiselityenjana elisafunda ubomi. Awu madoda, ndatsho ndacinga usimboni xa sithi ndingathini ukhatyo lehashe ebendilithembile. Aphela amaphupha bendinawo, kwavunduza intlambo engqondweni. Usathana wandihlutha intla emlonyeni, emphefumlweni ndonzakele. Akwaba ndingazalwa kwakhona, akwaba ndingazalwa kwakhona. Mntasekhaya, dadewethu, zikhwebule kwizinto zalo mhla, buvuselele likhaya lingekaphalali njengamanzi, kuba lo mhlaba uyahlala. Akwaba ndingazalwa kwakhona, akwaba ndingazalwa kwakhona. Olwam ukholo ndawufanalo, njikajika inqeqile ndiqondile, ndiphethe unqamlezo qamatha ndiqwalasele, Mesiya ndikhanyisele. Olwam ukholo ndawufanalo, njikajika inqeqile ndiqondile, ndiphethe unqamlezo qamatha ndiqwalasele, Mesiya ndikhanyisele. Akwaba ndingazalwa kwakhona, akwaba ndingazalwa kwakhona.